সবাইকে ধন্যবাদ, আন্তরিক শুভেচ্ছা, অভিনন্দন। আজকে সন্ধ্যার সময় হঠাৎ করে আপনাদের সঙ্গে একটা মিলিত হলাম। যারা প্রেস মিডিয়া আপনারা রয়েছেন, একটা বিশেষ কারণে আজকে আমরা এখানে একত্রিত হয়েছি। যে কারণটা হচ্ছে, আপনারা সবাই জানেন, গত 8 তারিখ এবং 9 তারিখ 2 দিন ব্যাপী 33তম রাজ্যভিত্তিক হজাগিরি উৎসব অনুষ্ঠিত হয়েছিল বগাফা আশ্রম English medium school, Santirbazar, south Tripura. Organised by, সেটাকে অর্গানাইজ করেছিল বিএসকো, অর্থাৎ বড়ো socio cultural organisation. তারা ওখানে 8 এবং 9 এই 2 দিনের প্রোগ্রামটা অনুষ্ঠিত করেছিল। সেখানে আমরা দেখেছি আমাদের রাজ্যের আদরণীয় মুখ্যমন্ত্রী ডক্টর মানিক সাহাজি ওখানে as a guest হিসাবে উনি গিয়েছিলেন। আমি জানি না উনি কি চিফ গেস্ট না এমনি ইনোগ্রেটর, আমি ঠিক বলতে পারবো না। তো উনি গিয়েছিলেন ওখানে, ওনার একটা স্পিচে আমরা দেখতে পেয়েছি খুবই মর্মাহতজনক এবং আমাদেরকে হৃদয় বিদারক একটা উক্তি আমরা দেখলাম। সেটা হচ্ছে, উনি বলেছেন যে ওইখানে আমাদের যে ব্রু বা রিয়াং জনজাতিরা নাকি বহু বছর আগে তারা বাংলাদেশ থেকে ত্রিপুরা রাজ্যে এসেছিল, এরকম একটা ওনার ভাষণ আমরা দেখতে পেয়েছি। আমরা খুবই দুঃখজনক এবং মর্মাহতভাবে আজকে প্রেস মিটে আপনাদের সঙ্গে, আপনাদের ডাকলাম, কারণ আমরা জানি এই রাজ্যের ইতিহাস। এই ইতিহাসকে একটা বিকৃতি হিসাবে আমরা, বিকৃতির স্বরূপ আমরা দেখতে পেয়েছি মাননীয় মুখ্যমন্ত্রীর ভাষণের মাধ্যমে। আজকে আমরা এখানে এসেছিলাম বিইং এ তিপ্রাযুক হিসাবে আমরা সবাই এখানে এসেছি, একত্রিত হয়েছি। আমরা জানি বিইং এ তিপ্রাযুক, এই তিপ্রাসাদের ইতিহাস কী ছিল এ রাজ্যের, যে রাজ্যের 184 জনা বা 184 জন মহারাজারা রুল করেছিল বিফোর ভারত স্বাধীন হওয়ার আগে। আমরা সবাই জানি ভারত স্বাধীন হওয়ার পর 1949 সালে এই স্বাধীন ত্রিপুরা ভারতের অঙ্গরাজ্য হিসেবে অন্তর্ভুক্ত হয়। এই রাজ্যের অনেক ইতিহাস আমরা জানি, যে রাজ্যের আমাদের রায়কচাক এবং রায়কসমের মতো রিয়াং, ওনারা দুইজনেই বীর পুরুষ ছিলেন। আমাদের রাজাদের ওনারা খুবই ওনারা সাহায্য করেছিল এক সময় মহারাজাদের আমল থেকে। তাদের নাম সেনাপতি ছিলেন, প্রধান সেনাপতি তার। অর্থাৎ এটি আমরা জানি, আমরা যখন ছোটোবেলা থেকে পড়াশোনা করেছিলাম, যখন সমাজবিদ্যা হিসেবে একটা সাবজেক্ট আছে, বিষয় আছে, এই সমাজবিদ্যা থেকে আমরা দেখেছি, বাল্যকাল থেকে আমরা দেখেছি যে এই রাজ্যের আদিবাসীরা, মূল আদিবাসীরা কারা? অবভিয়াসলি আমরা সেখানে ত্রিপুরী, রিয়াং, তাদের নামে আমরা দেখতে পাই। যে ছোটোবেলা থেকে আমরা জেনে শুনে আমরা বড় হয়েছি, দেখেছি রিয়াংরা কোনো দিন এই বাংলাদেশ থেকে আসেনি। তারা এই ভূখণ্ডের, অর্থাৎ এই রাজ্যের, এই দেশেরই তাদের ভূমিপুত্র। যেরকম ত্রিপুরীরা এখানে ভূমিপুত্র, সেরকম এই আমাদের রিয়াং ব্রু ভাই বোন তারাও এখানে ভূমিপুত্র। তো কোনো মতেই আমাদের মাননীয় সিএম স্যারের এই বক্তব্য আমরা মেনে নিতে পারছি না। আমরা অনুরোধ করব, বিইং এ তিপ্রাযুক বা তিপ্রাসার তরফ থেকে আমরা অনুরোধ করব, ওনার যে স্টেটমেন্ট, অর্থাৎ ওনার যে স্পিচ, উনি যাতে উইথড্র করুন। কারণ আমরা জানি সিএম মহোদয় যে স্পিচ করেছেন, সেটা ওনার নিজের ব্যক্তিগত নয়, ওনাকে কেউ না কেউ সেই স্পিচটা প্রিপেয়ার করে দিয়ে দেন। তো আমি জানি ওনার নিশ্চয়ই ওই জায়গাতে ওনার নিজের ব্যক্তিগত ভাবনা বা প্রিপেয়ার করা নয় সেই স্পিচটা। উনি আরেকবার দেখুক এই ব্যাপারটা। আর মাননীয় সিএম মহোদয়ের কাছে আমরা আশা রাখবো, উনি নিশ্চয়ই এই ভুল ব্যাখ্যাটাকে উনি উত্থাপন করবেন সবার সামনে। আর উনি হয়তোবা, কারণ আমরা জানি, আমরা খুবই মর্মাহত হয়েছি ব্যাপারটা শুনে। আমরা শুধু না, এখানে যারা ত্রিপুরার মূল আদিবাসীরা যারা রয়েছে, তারা সবাই মর্মাহত, দুঃখিত। তো আমরা আশা করব আমাদের সিএম সাহেব নিশ্চয়ই ব্যাপারটা দেখবেন। উনি কিভাবে সেটাকে সংশোধন করবেন, ওনার কাছে আমরা সেই দায়িত্বটা দিয়ে দিলাম, উনি দেখুক ব্যাপারটা। তবে যে স্টেটমেন্টটা আমরা দেখেছি, সেটা খুবই হৃদয় বিদারক। আমরা মর্মাহত, দুঃখিত। তো সিএম স্যারের কাছে আমরা এটি অনুরোধটা রাখবো, উনি যাতে এই ব্যাপারটা একটু সংশোধন করেন থ্রু মিডিয়ার মাধ্যমে। Thank you. Thank you, everyone. Today here we, the Tiprajwk Tuse, in our statement we are going to present as a Tiprajwk, not as an politician or any other groups or anything, but we the Tiprasa in Tripura, we are here, 20 communities are son of the soil in Tripura. Everybody knows. A few days before, our Chief Minister, Doctor Manik Saha ji, had given the statement in 33 state level Hojagiri, 8/10/2025, Bogapha Ashram English Medium School, Santirbazar, South Tripura. Program was organized by BSCO. So in his statement, what we have heard, it is very much touching to our people, because as in his statement, we can understand that he meant to say that our Bru people, who called Reang people who came, they came from Bangladesh, Chittagong Hill Tract or something like that. And this one is not acceptable at all to our people, Tiprasa, because as we know the history, long history, more than 184 kings had ruled thousands and thousands years of years in Tripura as a king, independent king. Before the independence of India, they were independent in Tripura as a country. They were ruling as a kingdom. So after 2 years only, they went and merged with India government in the year of 1949, 15 October, as you know. But the thing is that what he meant to say, I don't know whether he had given by somebody, the instruction is given by somebody, or he himself is stating all the misleading or something like that, misunderstanding, creating misunderstanding among the people in Tripura. I don't know, but the statement which we heard is really touching to our people. And as we know, we are not agree with his statement. As CM of Tripura had said, Bru people had come from Chittagong Hill Tract from Bangladesh. It might, after hearing the statement, so many people in Tripura, so many leaders, groups, and the aged people even, they were felt so, what is it, so badly about this statement and started arguing to each other. And it might create something problem in Tripura among the community of Tiprasa also. As we know, in Tripura, so many among the clans of community like a Bengali and tribal, among them, they had tried to misinterpret about the history of Tripura. And in the meantime, being a CM, he is giving such a statement, such a unexpected statement. It is really touching to our people. And please, being a Tiprajwk, we are not coming here as some like political representative or some like other NGOs or not like that. We are representing and we are expressing on behalf of Tiprasa in Tripura. We are 20 communities are in Tripura at present. So we would like to urge our CM, please do withdraw your statement so that our people can be harmony in their upcoming days for their livelihood and for their staying in Tripura as politically, socially, culturally, so that we can be harmony in Tripura among our Tiprasa as well as with some other communities also. So please don't mislead or don't misinterpret the history. Our long history is, living history is there. As we know, before the partition of Bangladesh, we had joined with India just after the independence of India. After 2 years, we had merged with India. Actually, the partition of Bangladesh is 1971. So we should be very clear about that. And when our partition, our India partition, Tripura partition, that time, some other Chittagong Hill Tract might be like Bandarban or some like Kumila and all. All these are under the Tripura kingdom only. So the history itself is very clear that after the partition of Tripura, we became Indian. Now we are Indian, so there is no history such that Reang people or Bru people had comes decades of years only from Bangladesh. Not like that. It is wrong interpretation. So we urge our CM, please do withdraw and make it clear about this history and make it harmony among the society, among our people, so that it can be very much clear to the people that yes, we are the origin son of the soil from Tripura. That is our urge to our CM. Thank you. Tini chini media takhuksongno ma ringmani hinkhe, o jorao media takhuksongno belai khe hambai. Chwng tini oro achuk laijak joto Tripura rajyoni Tiprajwkrok. As a Tiprajwk wngwi chwng tini oro kok thaisa thainwi sanani bagwi ma phaikha. Bwkhao belai kheno hilikjak, belai kheno bwkha yokjak, bwkha kiyorjak. Karon chini hojagiri belai khe chini oitijjo, chwng abono belai khe palai laio. Aboni bisingono chini Bru dophani takhuk tei bukhuksong hwnkhe teibo hojagirino kaham khe naithothok khe palai laio. Norok sai mano, lai thangnai 8 tarik Bogaphao hojagiri terno twiwi kaisa kotorma panda wngkha. O pandao, o pandano songchanairok wngkha chini BSCO borom gwnang, BSCO chini khajani takhuksong. Borokno belai khe hambai ma rio, obo hai khe chini oitijjono romwi tonmani bagwi. Aboni bisingo chini Tripura hasteni borom gwnang Mukhyamantri bono aro invite khaikha, chini borom gwnang Mukhyamantri bo thangkha, belai khe kaham kok. Aro kuno political ni bagwi thangmani ya, kaisa festival hwnkhe aro milon utsob, aro jotto colour, jotto political ni borok, jotto dopha, jotto jatini borokno thango, aro enjoy khaio, bono palai laio, mani laio. Belai khe kaham. Naithothok khe program wngkha. Phiyaba o program ni bisingono kaisa belai khe kha dukho nangmani, kha khamani kok chini borom gwnang Mukhyamantri ni bukhuk twi ongkhorwi thangkha. Abo chwng hinya bono je bo bini bwkhao muchungwi sakana hinwi. Phiyaba chwng aro nukha, bo je o kokno saphuru o, bo bason riphuru o, swijakno nasigwi poriwi bo sao. je bono swi rinai bason, o bororok hoitoba wrong information rikhwna, aboni bagwi bo o kok sajakha. Bo kok hwnmale chini Bru dopharok borok Bangladesh ni phaio hinwi sakha. Abo belai kheno chini bwkhao kha nangkha. Chwng ese tini Tiprajwk wngwi 20 dopha chini Tiprajwkrok chwng belai khe bwkha dukho nangkha. Karon tini Bru rokno Bangladesh ni phaio hinwi hinkha hwnkhe abo sudu Bru rokno hinmani ya. Khajani takhuk tei bukhuksongno jara nai tongnai rokno ang obono koinani muchungo. Oro chwng bul uansuknani kok ya. Oro hoitoba bini bwkhao sai tini Bru rokno saka. Khwnao tei khoroksa swi rinai chini Jamatia no da sai rinai. Soni tei kaisa program bo chini Koloi no da sai rino Bangladesh ni phaio hinwi. Rangkhol no da sai rino, Mog rok no da sai rino, Chakma no da sai rino. Abo se chwng belai khe kiri. Abono no chwng uansuk lai ma tongnai. Tei jara swi rinai rok bo kaham khe siwi uansugwi kaham khe toitho no rwgwi swi rikha hwnkhe belai khe hamnai hinwi ang tini sanani muchungo. Tini chini borom gwnang mukhyamantri bo oro sanani naikhana je bini kogo chwng Bangla o khwnamani. Tripuri community ni pore no Reang community. Borok hwnkhe second largest Tripura o lok songkha community Tripuri ni pore. Karon chwng Debbarma rok bo Tripuri community no ma swi. A kokno sanani naimani bo aro Reang rok hwnkhe Bangladesh ni phai hwn sari rikha. Phiyaba chini raja rokni amal ni simi o Reang ni hoite se Rai Kwchak, Rai Kosom hwnwi juddo joi khe twi phaio, chini raja rokni yagra debra wngwi phaio. Abono bo hoitoba bo siya da wngkha chwng siliya. Aboni bagwi ang khai obo se sanani muchungo. Chini Tripura hasteni jotto borom gwnang Tiprasa rokno, 20 dopha Tiprasa rokno chwng uansugwi babiwi tongna nangnai o jorao. Chwng bo saphano chwng oro nwng Bangladesh ni phai hinbla, Reang rok Bangladesh ni phai hinbla hinwi chwng bai chwng oro kok banglainani kok ya, wala lainani kok ya. Bwkhao dukho nangwi chwng teibo kok thansa yapri baksa kok thaisa se wnglainani jora. Aboni bagwi o jorao ang obono kok koinai jotto hasteni lukurokno, tai chini borom gwnang mukhyamantri no bo ang obono koinai. Hoitoba mukhyamantri no slip of tongue bo wngwi mano, wngya khe ba o je swi rinai bono o toitho, a swi rinaini wrong information bo wngwi mano. Aboni bagwi abono tei waisa songsodon khai rikha hwnkhe chini borom gwnang rajyoni mukhyamantri belai kheno chanai hwnwi je ani kobokmung le obono jotono no hambai. Thank you all media person. Chwng tini live ma phaimani, media ma phaimani wngha je tini je social media o emon speed khe viral wng tongha all Tripura o, Tripura ni baire all India. Ambo e chwng bono sisa clear khe silai chun bo e ma phaiha live o. Joto hogra jagra nai tongnai rok, joto khna tongnai rok, chwng bai chwng kau phelai mdi, mamdi onma keha word wng bai khuk bo ye. Chwng ro tini media achukmo khe 19 tribe, 20 tribe ni bisingo chwng joto jati tongo ro. Tiprasa ni, Tripura ni Tripuri wngwi chwng joto achuk se. Chwng kuno ro party ni wngya achuk ya. Ambo ye chini thanai 8 tarik o Bogapha South Santi Bazar o keha chini Hojagri festival wngo. Proctor program naithok ha program, khub kaham program. Borok pho bangha, ang nije a program o tongo attend. Aini constituency ni klaio. Abono twiwi sisa ta o je media viral muno clarification rini phaima khe. Chwng je chini Professor Doctor Manik Saha ni speech o sisa je Tripuri community ni yago se Reang jati rok le phaio himo kok no twiye sisa sanchu. Chwng Tripuri community ni yago o bo desh o phaiya. Chwng ro ni indigenous se, chwng ro ha ni borok se, chwng fighter rok, 184 raja ni bongso rok, chwng bo keha fighter ni bisingo chini je kuno jaga o chwng fight khenai rok jati rok se. Chini fighter tongo, chini raichak raichom. Abo hiye chwng siniyamo jati se chini Bru dopha. Amo ye chwng proud feel khe ma tongo chini Bru dopha ni keha culture chwng BSQ organized by BSQ. Bo culture no chwng promote kheni hiye chini culture no naithok samung rwchapmung pa twi theni hiye chwng 33 state level hojagri chwng larwk tongmo panda. Aboro keha chini CM sir ni je kok samono bono chwng condemn kheo. Bono bung taisa clear khe chwngno bujaini thang khna. Are phano chwng mchimo bul bini chwng mchithio bodi khe mchio je chwng Bangladesh ni phaimi hiye chwng ro mchio. Bole totally bul. Sir je chini CM sir samo totally bul khe ma tongo. Chwng Bangladesh ni phaimiya. Bung sao je Chattogram se chini Bru dopha rok le phaio hiye. Abono chwng condemn kheo. Biskango chini sir chwngno bono clear khe sa rini wngtho. Aswkno ang le kok sao.